Please all stand as we pray the Regina Celli. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. The Son you merited to bear. Alleluia. Has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God. Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord has truly risen. Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son, Jesus Christ, gave rejoicing to the world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life. Through Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. We now kneel as we pray the Jubilee Prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity, enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen.
tabak po kaya kayo nga ning magmisa tamo po Reverendo Padre John Paul C. Morales. Purianyeng kaya katamong Diyos, ikayong sablang talasuyo na, at ikayong sablang tao, marangal o alang dangalan, makitakot kayo. Di natang na impamagligtas na ning Diyos, pepakit na inkayang upaya bilang ari at upaya na ningkayang Kristo. Mititipon tamo king laguning ipa, amponing anak, amponing banalay Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutamong Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, ating pamakyagom ning banalay Espiritu, antabe ya kayungan. At kaya ka antimurin. Banta magikarapat dapat magmasusi kaniting banal na misteryo, ganakan talad ing agawatang kasalanan, at anyawaran tamo, ing kapatawaran at pakalulo na ning Dios. Ikang mituburan, banta kayapan mula ring palpikasalang sisisi, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ikang manatad kapatawaran, ampon kapayapan karing makasalanan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ikang magdalang sala karing at syuking karalumduman, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Dios sa lubos mayupaya pakaluluan na katamo, at king pangapatawad da rin kasalanan tamo, idala na katamo sana, King Bie Alananga. Amen. Manalangin tamo. O mapamakalulong ibpami, bubuklat meng malwalas ing pasbul ning maligayang kayayan mo, karing mga bayit pasibayo king danum, ampon king banalay Espiritu. Pasulungan mo, ing grasyang pigkalam mo kaya kaming anak mo, ban karing sablang mewos, king pamikasalara, metong man alang mipagkaitan king pengako mong mitmong lugod. Iti aduan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibigyan pon magari kambemo, king kametong aning banalay Espiritu, Dios manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat, king libruring dapat, ding apostol. Esteban nga na karing memalen, makatwa at eskribas. Mga siyas ko wari lub, tutuno waring menablaring pusuyo, tutuno ko waring mengaklak, ban eyo pansingan, ingamano ning Diyos. Ala kayong keliwa karing kekong pipumpunan, ikayuman eye patugutan sa sagan, ing Espiritu Santo. At inwaring metong mumang propeta, ayera mo sa linupig ding kekong pipumpunan. Pematedala ring tinubod ning Diyos, ame mahayag kanitang panahon amalambat ng milabas, hinggil king panyatang ning banal ng talasuyo. At ngeni, ikayo ing menganyaya at mekamate kayo. Ikayo ring mekatanggap king batas ning Diyos, batas adinwang da kabod ding anghel. Makanyan man, ikayo ring etinupad, kaniting mismong batas. Inyang ding miyembro ning konseho dimdam dayti kang Esteban, mikas bula at mitigis aipan king kamwara kaya. Dapot Esteban nakitmuan king Espiritu Santo, tinalangaya banwa at ikit na ing ligaya ning Diyos. At Jesus ay atsuking dane ng wanan. Lawan yu, nga nang sinabi, akakit kayong makabuklating banwa, at ing anak ning tao at tsuking dane ng wanan ning Diyos. Kinulisak lang masikan kayag naning tikpandoreng balugbugda, at delusungan dyang misan, kelad kadelwal ning syudad at pemukol deng batu. Ding saksing menganyaya kaya likas ding karelang imalan at pepa bantera king metong akayanakan ang may lagyuan Saulo. Alang tuknang ing pamamukol dang batu kang Esteban, kabang nga nang mamaos king Ginong Jesus,
tanggapan me ing kanakong kaladwa, sini Claudia at kilisak ng masikan. Gino, emo sa ipaparsala karela iti. Kabud asabi na iti, me patadyay nawa. At isaulo, ne yuna na ing pangamate ng Esteban. Ingamano ning Gino. Salamat, King Diyos. Karinggamat mo, O Ginoo, ipanibala ke ing biyeko. Karinggamat mo, O Ginoo, ipanibala ke ing biyeko. Maging antikasanang bato, akakong pisantungan. Kutang matatag at kaku babye kaligtasan. Ikaying keka magluwalo at kakong kambilan. Bani paligayan ka lagyo, alalayan mukot patnubayan. Karinggamat mo, O Ginoo, ipanibala ke ing biyeko. Karinggamat mo ipanibala ke ing biyeko. Ikaing magligtas kako Ginoo, O Diyos tunay kang tapat. Ika Ginoo ing kakong panaligan, tumula ko at magsaya, ulaning lugod mo. Karinggamat mo, O Ginoo, ipanibala ke ing biyeko. Bustan mong tumiman ka, kening kekang talasuyo. Ulining lugod mong ekukupas, ligtas mo ko. Ikaying kakambil karela, banilwalula king intriga, king eradasan, ding taong mapanyira. Karinggamat mo, O Ginoo, ipanibala ke ing biyeko. Alleluia, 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 Alleluia. Sinublineng mebe Kristo at saslagya kaya katamong kinabos na kapamalataning kayang daya. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo mantabe yang kay kayo, At kaka antimoren, pamamasa king maya pabalita, agpangkang sanuan. ligay kaka o Ginoo. Ding Hudyo, sinabi ra kang Jesus, nanuing malang arapat mo, ban akit mi, at manwala kami, king ikapin ing tinubod na. Nanuing kaya kang daptan, ding pipumpunan mi, mengan lang mana king disyerto, agpangking kasulatan, dininanong tinape ibat banwa, ban apanganda. May kibat ya Jesus, ing katutuan sa sabyan ko kaya kayo. Aliwa i Moises ing minye karela king tinape ibat banwa, nune ing ipaku, ya ing minye king tinape ibat banwa, uling ing tinape ababyena ning Diyos, ya itang titipang ibat banwa, at babyeyang biye king yato. Ngara, dinan mo kaming parati Ginoo kaniting tinape, nga ng Jesus karela, ako ing tinape ning biye, ing lumapit ka nako eya dumanot kapilan man, at ing maniwala ka nako eya kumawo kapilan man. Ing mayop ng balita, ing kakatang kaligtasan. Kapurian kaka o Kristo. Kaya pabak po kay Kongan. Good morning po. Pakibati po rin kasiping you. Good morning. Good morning po. Nung pekaramdaman niya po ing mumunata mong pamamasa ngening aldo, ibat niya po karing dapat ding apostol, yapin po yung kwento na ning pekamumunang martir, ne? Isan Esteban.
ing pekamumunang martir ning Santa Iglesia. Napon dimdamya itang mamuna ng parti ing kadugtong na nining first reading tamo. At kaniting milyari kang San Esteban menatiliya, ne? Ketang conviction na, ketang kayang kapanwalan, king kaya bene ing apong Ginoo. Meniwalaya, ikit na, ing ligaya ng Diyos, at kimta na mismo, itang pengako ng apong Ginoo kayang kaligayan, amiras, king kayang biye. Balo ng San Esteban, nung nukarin manibatan, itang kayang kapanwalan, at nino, masala ng ikit nung nino, itang paniwala ng ita. Kaya may basang ebanghelyo, dimdam tamo po, ne? Kaya ridang pepakanan Jesus ding libo-libong katao, ngeni manton lapang tanda, aliwa pang tanda, bang kanita, lubusan lang maniwala deting tao kaya. Sasabihan ng Ginoo o sasabihan dareting tao, burideng gawan kalupa ng Moises. Ewari po nung atatanda ng tamo, kilob ning 40 banwa king disyerto, may kapangan la, deting Israelita, ketang manang ibat banwa. Uling ing manimu na karela po kanita, alang aliwa, nun ay Moises. Ing sablang isip da, Moises, iyang megpadala, kanitang tinape ngay ta, ibat banwa. Pero kalupa na ning sinabi ng ginutang Jesucristo, aliway Moises, nunay ingib pa at subanwa. At ngini, ing tinubod ning ipa, yapin, ing tinape, ababie, bie, alananga. Ing panibatan, ning tinape, ning bie, alananga. Neng kay po ne, dating Israelita nga rin, ikit damo itang tinape mismo, pero eda ikit no karin menibatan iting tinape. Neng kay tamo man makanyan tamo, lalawan tamo ita ng produkto, tamo lalawan nung makuwarin niya menibatan. Ne? Panetang makapokus ketang product itself. Pero aliwa ketang makadano yang mebuo. No ka rin niya menibat. Pota pong mamangan kayo, nasi, yan, halimbawa. Isipan nyo pa ba makanan niya pong linuwaling nasi? Kingke kayong pipanganan? Nung nino ring megobra, kanite, bang kanita atin tamong apangan, deng hortelano, ne? Nung makanano yang miras, king kaya kang lamesa, ing kakanan mo, ne? Kahit na po isipan nita, nyapin masaguli kaya katamo ing manyayang, manyira. Hulingin mo na pakibaluan, makanano yang miras keka, iting meto nga bage. Nisan po kano, yak palo ko po dimdam yun yung kwento ngay ni. Ating mikaluguran, matching ang popang pagong, o ita, ne? Ating pong mikaluguran, matching ang popang pagong. At ining matching, ano pong paborito ng kakanan? Saging. May nakitla ka nung meto nga saging, ne? May kasundula, reting pagong ang pong matching, sabi na ning matching, potang memo nga yung saging ngayon, kako na yung bunga na, nga na ning matching. Kay bating pagong naman, o sige, kaya kaya yung bunga, pututan me, kay ba't kuwanan mo na yung bunga, potang malulot ne, kako niya mo, itang impon, nga na ning pagong, ne? So, may kasundo lang makanyan, at ikwadang melulot detang saging, kinuano ning matching, pinutot de, yung saging, at masayayang meko,
ining matching milalabas si Aldo, kakanano retang saging na at matulay ang gigisa na nala. Pero ining pagong, imbis na malungkot iya, may tulaya pa. May ninayaya mong pilan bulan, tinubuyang pasibayo yung saging at may mungaya. At iniyang pengan. At may ngalabas sing banwa, di nakalitang saging, eya kegisanan ketang bunga da, retang saging. Neng kahit po, eman maulaga, o enam ako naman sasabihan ngayon maulaga, neng kahit etamo mo mag-focus ketang bunga. Mas masanting dala tayong atensyon tamo ketang panibatan na nitang bunga. Kalupa po yung tatanggapan tamo. No ka rin manibatan iti. At karsana, panetamong ka rin makalawe king panibatan ning biye. Biye alananga. Lalo na po tang tatanggapan tayo ing katawan ang poning daya na ning ginutang Jesucristo. Uling kaniting paralan, mas makatalan tamo at mas adidikit tamo ing kakatang sarili. Kaniting pagkalam na ning ginukakatamo, itang pangako ng biye alang kapupusan. Manano na sanang kalupan na naman sa ni Esteban, akit tayang masala ing lupa ning Gino, ing ligaya ning Diyos. Bang kanita panetamong makatalan, kaniting pengako na kakatamong biye alananga. At akamtan tamo iti, halikeni, nuneking biye kayari na niti. Amen. Malapit tanyang tanggapan ning ginukilob tamo kapamila taning pamamangan king mabiyeti nape. Marap tamo kaya at manalangin para karing sablatang pamangailangan at ngatang manalangin tinape ning biye, pakiramdaman mo kami. Tinape ning biye, pakiramdaman mo kami. Para karyatang manaral king ebanghelyo, kapilan man sana, era lilisya, inturuning ginu, paulinin takot o paulinin huwad akabyasnan, ipanalangin taking ginu. Tinape ning biye, pakiramdaman mo kami. Para karing katikista, isa jaro sanang miyamasamas, ding anak at tanggap kim banal na pamakinabang, ipanalangin taking ginu. Tinape ning biye, pakiramdaman mo kami. Para karing manligalig, tuknang doon, sanang magmasya sa loob at sasagka kim banal na espiritu, ipanalangin taking ginu. Tinape ning biye, pakiramdaman mo kami. Para kaya katangan, ipagkalog na sa kaya katam ning mabiyet tinapi ilugod. Bata lang apatawaran ding may kasala kaya katam, ipanalangin taking ginu. Tinape ning biye, pakiramdaman mo kami. Ban ipapa Francisco ay naus ning ginu king kayaryan ng banwa. Tumulaya kapilan man king alanganggang bangketi ning lamesa ning banwa manalangin tamo king ginu. Tinape ning biye, pakiramdaman mo kami. Para kang Papa Francisco, asinuyo king banal na kapulungan, kilob ding 12 banma, ba makasambayak king Diyos, kapilan man king litorya karimbanwa, manalangin tamo king ginu. Tinape ning biye, pakiramdaman mo kami. Bahal ingalang likat ng kapagalan Papa Francisco, amiyawos ng muli king ginu, mamungam pami sa sametong kapayapan, ang pompami kalugod, pilatan ding sablang tao, manalangin tamo king ginu. Tinape ning biye, pakiramdaman mo kami. Para kang Papa Francisco,
ami pasyag kintulanin maya pabalita, bang impama makakalulong Ginoo, abayanan ni kimpi bale-bale tamo karimban mo, manalangin tamo king Ginoo. Tinapening biye, pakiramdaman mo kami. Ngini adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Tinapening biye, pakiramdaman mo kami. Ipapakanan mo kay king mabiyeti nape, bahan kay tamikas sikanan keng patutukang Kristo, at mikalugod keng mamatawad ka rin kay keng kasalang, itiyaduan mi, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Ipuri ka ginong Diyos, sigmento sikluban, uling king kekang kayapan, tinggap miing tinape, hayam pang mikeka, tinape bunga ning gabon, at pipagalaning tao, para kay kami, magawang tinape ning biya. Mipuri yung Diyos, kapilanman. Serenity nga let, ayan, kekang tanga Diyos, ang tiningin ka, para kami kira, kekang tanga tao. Ipuri ka ginong Diyos, ning meto sikluban, uling ning kekang kayapan, tinggap maying alak ayang pang mikeka, alak ibat karing ubas, at pipagalaning tao, para kay kami, magawang inuman ning kaladwa. Mipuri yung Diyos, kapilanman. Serenity. Ang ginong Diyos, sa pamatulan ng sanity nga idaraon mikeka, imitong kapanisyan, ang pagpatulan, asa. Manalangin tamo kapatad, baning daon tamo matanggap ya, harapaning Diyos si panglubos mayupaya. Tagapanes sana ni Ginoo, iting daon karinggamat mo, king ikapuri ang poni kaligaya ning lagyo na, king kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O malugod ay pami, tanggapan mula sana reting yayayin na kaya kaning banala kapulungan mong magsaya, pan ikaming dininan mong dalan, king anti kaniting tula, kamtan mi, ing alanganggang ligayang bubungan na, ning pangasubli ng Mebye Kristo, itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristo, ginumi. Amen. Ing ginu, mantabe yake kayo, At kaya ka ang timurin, itas yula ring pusuyo. makatas na lo king Ginoo, Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin, karapat dapat apon matulid, sukat ampon makakabos, ing puryan ampon pasalamatan daka, kapilan man ampon nukarin man o ginu,
lalong-lalo na kaniting panawon, amiyayin niya Kristo ing Pasko ami. Ampat king pangasintang ning matuang pangatao, mi bayo, ampon mi subli ing sablang binating ning kasalanan, at inggen na panampong ulaganing biye, mi subling kabilugan kaya kami, king pangayagum mi kang Kristo. Iniasat maglapo king tulang daralanan iting Pasko, ring sablang tao king mabilog ayato magsayala, antimurin, ding sablang upaya ampon anghel ning banwa, daralit lang king ligaya mo, nya pinalangtok ng ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ya ingginu, Diyos mayupaya, nipno yung banwa, ating lapwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Ikapining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, hulinita panigapumi, itugtog ming espiritu mo, anti mo ing titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalan nala, at para kaya kami, gawa na lang katawan, ampon daya, ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa, kanitang biyenging mi pagdaksilan niya, at bayo na kusang lub dinawo ning biyena, king pamaylas ampon kamatayan na, kinuha ning tinape, pepasalamatan nakat pinuri, piraso ning tinape, dinuang ni iti, karing disipulo na nga na, kuwanan ni iti, ikayungan, at mangan kayo kaniti, huling iti yung katawan ko, amidawon, para ke kayo. Makadyan mo naman kay batning apunan, kinuwane ing kalis. Pasibayo pepas salamata nakat pinuri. Dinuang na iti, karing disipulo na nga na, kuwanan niya iti, ikayungan, at minum kayo kaniti. Uling itiya ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo, ampon na lang hanggang tipan, amibubo, para ke kayo, at para karing sablang tao, ban kanita, may patawaran la rin kasalanan. Daptan yu iti, king pamigaga na kayo, hanako. Ing misteryo ning kasal pantayanan. Otang kakanan miya iting tinape, Potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ket kami ang papasyan. Ang gana, king datang ka, king kekang ligaya. Inyang yening gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ang poining pangasubli ng mebye, daraon miya keka, iting tinapening bye, at ing kalis ning kaligtasan, layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo at sumuyo keka, ikamingan sanang misulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oy pa, ing banala kapulungan mo ang makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Florentino ing obispo mi,
Pasyano kaya kaming obispo emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalo na yamong Noli, among Meg at yamong Mark Anthony, ampon ding sablang diakono, at ding susuyo, king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman, ding kapatad mi, aminuna ng pepaynawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebie, king pakalulo mo, idala mula, at ding sablang meyango na biye, ketang masalang harapan mo, pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king bealananga, ban kambe ning nuwa na Virhen Maria, Hindu ning Diyos, kambe ng San Jose ng esposo na, kambe ring nuwan na apostol, at ding sablang banal, ami biye kalugod-lugod keka, king kaya kabanding panahon, apurian, ampo na paligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambe na ampon kaya, o Diyos si pangmayupayang tutu, kagumning banalay Espiritu, sablang parangalampon ligaya keka, manggaman king halananga. Amen. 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 Ngayon king mitnong kapanaligan at lugod king ipatang at syubanwa, manalangin tamo kaya, karing amanong tiro ng kaya katamo, ning ginutamong Yeso Kristo. Ipami ay atsuban mo, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ni lub mo ket isulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibya mo kaya kami king aldongeni, hampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya pa'y Saul king tukso, nun ikabos mo kami king Marok. Ikabos mo kami, king sablang Marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kaso paning pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan, ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan, ampon pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning dalapangabos mi, Yeso Kristo. Huling kaya ka ing kayarian at ing kayo pa yan, ampon ni ligaya, manggaman king ngalananga. O Diyos ay pami, ing ginuming Yeso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babaligdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ning banalakapulungan mo, layon meng pamayapan, ampon pisan metongan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyang pon magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ning sinubling mebya ginuman, tabeyas sana kapilan man kaya kayo, At kaya ka ang temurin. ngini pakit tamo ing mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayongan. Kordero ni Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayaos king apudan ning kordero. Gino, kumatampang tanggap kaya ka, dapat tikas mga mano mo, kumayap na ako. Nung miyagong tamo, king kamatayan ng Kristo, paniwalan tamong sublita mo namang miye kalupana. Alleluia.
Manalangin tamo. O maganakang ipami, lingusan meng mitmong lugod dining balayan mo, at ding sablang biryan mong mibayos si kanan kareting banala misteryo, mipaligayan lasa ng alang kapupusan, panyatang ning pangasubling miye, king tauling aldo, itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pwede ko pong pandam keng kayo, makanyan. Dear officers, induction for the rites of, nano kayo po kasi? Crusaders of the Holy Face. Ne po, deng officers tamo maindakla, deng Crusaders of the Holy Face. Dear officers, are you willing to perform the duties of your position as provided for in the Constitution and bylaws of the Crusaders of the Holy Face of Jesus? Are you ready and are you willing to participate in national and archdiocesan programs and activities, especially on the propagation of the devotion to the Holy Face of Jesus in Pampanga, particularly in our parish? Are you willing to be role models and guiding light among crusaders and spiritual soldiers in honor of the Holy Face of Jesus? Are you willing to apply yourselves to the work of reparation in honor of the Holy Face of Jesus? Are you willing to remain faithful and committed to your promise in honor of the Holy Face of Jesus? Now, you recite the act of consecration to the Holy Face of Jesus. By the power vested upon me, I now declare you, officers of the Crusaders of the Holy Face of Jesus, in your chapter, and may God bless you all. Palakpakan dala po rin, officers ng Holy Face of Jesus. Ngayon po parangalan tayo ang indong Virhen, uling kaniting bulan parangalan tayo po ang indo. Regina Celi, Leitare, Alleluia, quia per meruisti portare, Alleluia. Resurrexit, sicut dixit, Alleluia. Ora pro nobis Deum, Alleluia.
Ing Ginoo, mantabe kaya kayo. At kaya ka antemorin. At bendisyonan na kayo tingatan ning malugod a Diyos, kambering kaya kayong pamilya. Ing ipa, ampo ning anak, ampo ning banal ay Espiritu. Amen. Ing misa mi daon ne, umeta na, banluguran at suyuan, ing Ginoo. Salamat King Diyos. Maya pabak po kaya kaungan